Ring baké. Adi. Ini buat dah. Maan dumun besik siap nih. Aku ada lima. Ah, don alih, kamu duman. Tirta nih, Kak, tirta, Kak. Nah, tek-tek apa malu dumané? Bagi pat, bagi pat, siapa besik dak mana? Ini kan apa jero mangkuné? Maduman mangkin, maduman, maduman. San kiodolan sang karya mangkin maduman mangkin. Bersihin. Aku bawa ke panik ini betul. Kenyal nih, kenyal lo yo. Tadi yang 22. Duman, duman, barengnya, barengnya, duman paling ngalan. Ini adalah kerjasama dan gotong royong yang bagus. Nah, maduman mangkin maduman. Apa? Jangan. Ya, 22 telekosan. Eh, keliangi mesti. Eh, kalapan ini, Bu. Apa? Dan raga pemilu pulang lagi. Wah, yang paling Gue PKK baru nih. Ini nek harus mapayas langsung foto nek. Pakai kan harus jaga ke foto. Dek, Pak. Yang sabar, yang lu belum ben ini cuman ben yang aku udah. Ada nak berbagi ya kepada mungkin mana ngedum. Kadang apa atur tiang kadang. Jadi, kadang apa deh, ben kadangin merap. Tulungin, Bu, wé. Paéngalan. Berbagi walaupun sedikit. Nah. Baik. Luas, luas aja. Ini nak mau jadi pemerintah, belum ada foto. Ini Ibu LPD. Adi beten anda, beten tawar yang pas yang hujanan. Halo, Mister Peter, where you go? Halo, come here. Belajar bahasa Inggris tamu nih, mana? Bu Ruang. Itunya mana, mana Ruang tamu nih tuh? Ya. Oh, dia mengajar setiap hari di sini untuk anak-anak kecil belajar bahasa Inggris. Mister Peter dia. Genep rena. Coba perkenalkan diri. Bu bisa bahasa Inggris, Ruang ke Mister Peter nya. Iklan sing ada ketuasan. Aliang kebiasaan kini ang masih manang duman bedé-bedé ya, dan pang mandogen. Nah, saja abang itu nah, Bang Nyong. Yang das. Tapi saja anu nih guru paman. Hah? Wahirnya ke rumahnya. Iya, jangan nang alat Bang Nyong kan. Iya, nona, Bang Nyong kedang nasi. Anu Pak Kamangku di tilahang, sadi kadang batisé. Ah, macam Bang Nyong. Ini adalah keseruan ibu-ibu nih, maduman. Apa? Ramon. Eh, cekenang tek. Melang. Bang Miong, kena. Anu Pakamangku pengolaman nak tilah. Ini udah yang kuangan ini. Ani kedem tadi pejuang kepala aja oke nani saya. Ini nah. Pas, pas. Eh, atengan kilo ibu kan. Oh, Bang Miong. Terus alia baru jelek, lai tega. Nah, jaga ini kejang balik. Di mana, di mana? Besuut, acara besuut nih. Oh, acara plaspas, acara piodalan Bak Toya, acara Wisnu. Bu, ya, masuk anan. Anan, anan. Woi. Ada mana ada sing anan? Ibu-ibu, ayo ambil. Ih, seru sekali. Ada, ada. Walaupun sedikit, ini adalah keharusan berbagi. Nah. Nah, nah, jemak-jemak be genep ngai sekali 22. Be, yang mana be genep? Ru, ni telu ni, Ru. Durane. Durane telu. Telu. Be. Tampil, paman lempar ni. Pot, man, pot, be. Mane, mane, mane. Oh, be, oh, be, be, be. Be. Be genep ya. Eh, kene ni kone anak, anak, anak. Ni lempar deh. Mane? Oh, Pak Widya mesti. Eh, durané aku dia, Boy. Lebihan niki maketekan niki. Lebihan duman. Muteran tangkil. Lu. Bé, men lebih ya, bé. Ya, selesai sudah acaranya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Terima kasih sudah menonton Bali Wisata Alam.